Huria ni Tuhan na inalonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat tahun baru ma dihamuna damang dainang di dia pehita maringanan ang gia mataw baruon gabi makorho pasu-pasu makorhon las ni roha jala ulup-ulup di bagasang ulutta tapasadaro hatta martangya kita debata Jehovah debata amanami totok kay madok moliate disudidinggan di basang Tuhan tatokin naing marsyajar hamis yan hatam dongani odihon urupi hami marhiti-hiti todim asa mga tusi hami di hatam jala sakak mu di bagasang ulo nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata na saur tuhitan na gabi ujahan di bagasan ngulu na baru dianet may san buku di si Matius bidu tolu ayat 10 tolu rodi ayat 10 pitu rahmata jaha o mahatan ni Tuhan ujui maro Yesus sian Galilea tu batang air Jordan laho padidion ibana tu si Yohanes alay maju ado si Yohanes di dogma au dunian patut di diommu hape horo madapoton au alay di dok jesma madok ibana songoni majulu ay tamado tapajongjong na sa hatigoran dungi dioloy maibana asa dung tardidi Jesus pitor hehe maibana sian aeki jala muka malangit jadi tarida mamijur todin di bata songon darapatis sumonggop ibana las makuling ma suara sian gijang di dokma odo anakku haholongani halomuan ni rohakku do ibana ido sahana damang dainang selamat baru madihita saluhukna tatok kita madok moliate tu debata di bagasat asidot holong ni rohana didongani di patol khas sita 1 tahun 2020 ragam hamaolon ragam akka si taonon natadopi tahun 2022 alay madok moliate tatu Tuhan di patol hasitat satu senari porsya hami dung tatangin hata ni Tuhanon berat tilam tugu maha porset tatu jiluan nyarion damang dainang nenalongan di bagasa tuatta Yesus Kristus totu molo ro na sangat madapotok kita tarsonggok dohita bahkan sipata merasa dan layak dohita di bagasang mulut apalagi ma nasangapi nahita kagumi na salam suku-suku hatta jalamong kita dokod dang layak hita pa Jepang do ibana ala disangap di ibana suang songonido hata ni Tuhan na mamakuling hita di bagasatik rodo Tuhan Yesus tumopot si Yohanes tu sungai Jordan tumopot si Yohanes ditiki si Yohanes lagi patu-pau padidion na badia
Jala saluhna jol manaro manopo si Yohanes somalna. Nanaing majalo padidio na badia. Songon hataridaan. Hamu bau niro di bagasan parngoluon. Disial at kadosa. Alay haroroni Tuhan Yesus manopo si Yohanes padidi. Marasing do siya na somal. Jesus nang mardosa. Ala nang mardosa Jesus, dan perlu ibadah sa sitong na bertobat. Hanya orang yang berdosa yang bertobat. Tetapi Yesus datang, atau debata Romano po si Yohanes padidi, majalo asa dididi. Nagabi sukusukun, buasa didion na sumardosa. Padidion na pinatupa ni si Yohanes to Tuhan Yesus, marasing do siya padidion na soma. Padidion na pinatupa ni si Yohanes to Jesus, adong tuluhal na nang nonon na. Parjulo, marhite-hite padidioni, takasma tarida, na martoruk ni roha do debata di bagasang uluna. Sebuah kerendahan hati Allah di dalam Yesus Kristus. Maka karena Kristus datang ke dunia sama seperti manusia dan tinggal bersama orang-orang berdosa, maka Allah tidak boleh membuat gap-gap atau pemisah-pemisah. Atau Allah tidak boleh mau mencoba meninggikan dirinya. Tetapi Allah di dalam Yesus Kristus sama seperti manusia, yaitu hidup di tengah-tengah orang berdosa sekalipun dia tidak berdosa. Maka bagaimana supaya sama? Allah harus merendahkan hatinya. Allah harus merendahkan dirinya. Di patutoru debatado dirina, asagabe sarobang ibana do julma pardosai. Ido bahen na dijalo Tuhan Yesus padi dunia badia. Dada alam berdosa alai sebagai sebuah solidaritas Allah bahwa dia sama seperti manusia yang berdosa. Imana perjolo. Na paduahon damang dainang marhite-hite padidioni takasma tarida solidaritas ni debata tujulma. Solidaritas na di dia ima solidaritas na naro ibana manopo na tumoru siya di bana ima si Yohanes. Yohanes awalnya menolak dan tamaaw. Tapi Yesus menunjukkan solidaritas di sana. Dia siap menerima pembaptisan itu. Dia siap menerima apa yang diterima orang pada umumnya. Dan akhirnya faktanya Yohanes pun mau membaptis Yesus. Jalan apa toluhon marhite-hite padidioni neneng taridama nunga sao sakap ni debata. Nunga terjadi lomoni rohani debata. Jala adong nulisan ketaatan manhaudon ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Jadi di bana. Nah, damang dainang ninolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Ahado na nang rajumat ta senhatan ni Tuhanon. Dapat jolo sahali senhatan ni Tuhanon na nang rajumat ta di bagasa ngolutta. Na nang madalani tahun 2027 ni arion. Di paingot tita nunga saut tutu sakap di debata hiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Aleni di paingot tita asa adong haudon ni rohatta. Tahun 2020 iko patari dahonota di bagasa ngolutta adong akka haudon ni roha mangolo debata. Maka kita mempertunjukkan sebagai sebuah ketaatan
dengan cara melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Di tengah-tengah rumah tangga, di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah lingkungan sehari-hari, maka kita dipanggil untuk taat akan kehendak Tuhan. Maka kita dipanggil untuk taat melakukan segala pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Songo Yesus nauduk rohana mangulaon lomoni rohani di bata asa sangat jelmai jela asamar mulia di bata. Na paduahon tahun 2023 nang manogi hok kita marhite-hite hatani di bata asa totok kita makilala ahana dilala dungatta. Mari kita tahun 2023 ini memposisikan diri kepada posisi orang lain. Artinya, kalau engkau di dalam kehidupanmu diigi roham, naing dipasangak julma pasangak julma. Jala dipangido hita. Tuaka julma naso na margelo ikoni maradido hita. Rak hudul do nasida. Jangan lagi tahun 2020 tapasi di mardonga tu akan naso na margelo. Alai iko mardonga do hita do nasida. Bahkan iko mangurupi hita. Tau rupi nasa buna urupat. Napatoluhon jalan aparpudi sahali nang dipengot dita asa totong taat tusi pasauton sakak ni debata di bagasang ulut ka. Izinkan, biarkan Tuhan memenuhi seluruh kehidupan kita, memenuhi seluruh rumah tangga kita. Biarkan rencana Tuhan itu benar-benar nyata bagi kita. Tahun 2023 kita garansi diri kita menjadi perpanjangan tangan Tuhan di tengah-tengah segala kehidupan kita. Tahun 2023 kita jadikan hidup kita menjadi alat Tuhan menunjukkan kasih dan kebenarannya. Tahun 2020 tapak kedirita pasang apod debata asa martua kita jela asa marmulia debata. Izinkan kita berubah di dalam Tuhan. Izinkan kita melakukan kehendak Tuhan. Amin martanya kita. Muliate Tuhan upasah rohanami tuho disudi dengan nibasam doa sini roham. Di paloso kami taruli marhite-hite hatam ajari kami asa totok kami mangatusyak kadala dosa kak ni roham di bagasan ngulu nami ganuk marsada-sada. Asa dong haim baruhon jala asa totok kami merdalan rapak dohoto lau mangihai ngulu nami di tahun 2020 homadungan nami jala dongani mahami di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Oras. Selamat tahun baru madihita salu na Tuhan masuk-masuk.